Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. India along Longphoi state along MP election mate Members of Parliament election kachepate adim lake Rajasthan, Telangana, Madhya Pradesh, Chhattisgarh lapen Mizoram along chepate ponlo. Labangso kachepate along pen angthek mate result kelong pon ateng ke longthom ke BJP si hai ponlo lapen elong abang ke Congress si hai ponlo. Lapen Mizoram along ke pini mate 4 arni si result mate angthek piponpo pusi nangpachini pon. BJP kehai adim lake Rajasthan, Chhattisgarh, Madhya Pradesh lapen Congress kehai pon adim lake Telangana henlo. Lapen Mizoram along ke masi haiji ma ke non arni kangsam apor along mansi birta ripdun longpo pusi nangpachini pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. KSA Kuligaon Branch atum pen KSA Founder President Pratap Chandra Tokbi first death anniversary kachikimo asai kedengpo. Matijong niphai kethom arni porphai pho apor malom Kuligaon Chingri Club asahem along KSA Founder President Karlitang Pratap Chandra Tokbi first death anniversary arni KSA Kuligaon Branch atum ahin pen chepatirpi ponsi Kuligaon Chingri Club asahem along kachikimo asai dengpon. Karlitang Pratap Chandra Tokbi alangli amahang kethek ke Kuligaon asarbura amen Karlitang Sarbura Tokbi lapen asarpi Karlitang Kache Ingtipi Hensekpi, ahem asor Kache Ronghangpi, asomar bangkethom. Bangso kachikimo asai kedengpon KSA Kuligaon Branch amaiphu Babu Hanse, Sarthe Timung, bidisar KSA Kuligaon Branch lapen Kuligaon arong arat atum pen Karlitang Pratap Chandra Tokbi akarjong Chom Rongme pedodunlong pameji aphan chikimo asai dengpon puta than pachinipon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Jonogosthiya Sangskriti Okhiya Manch atum pen kedamtang Nohorbari alongle along Assam along khei pharo hini sose atum aphan phurkimo ahem kekimpiji pu aputhak Rongpho arat atum longle pithekthe pusi lamthe chepaklangpon. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo, Dolamara area keparlo, Thepai ke-er arong arat alongle along Jonogosthiya Sangskriti Okhiya Manch atum pen Assam along khei pharo hini sose atum do, latum aphan mahang kethek pen kithi an aphurkimo kebiji ahem kekim kerangponji aphan kedamtang Phaikuni niphai 25 arni langdamlo. Bangso kelangdam apor ahut news along ketheklong pen Rongpho arat ningduklo. Lapen Nohorbari along alongle along ke nelitum pekpon thekthe, nelitum ha phisar phusar ahut pensi chotiki cho-arche kecho palom adimlo. Jongsi bangso adim nangcherai bor-idet pulote ingtangkring sodak pen chesongponji pusi pini rong arat atum pen arsikjit pen chingki chingvai ponlo. Lapen bangso ahem kekimponji along jongsi Dolamara havar arat mate Karbi akhei atum Jonogosthiya Sangskriti Okhiya Manch atum along lamdon chipidundet mate ridak chipidundet pulote nelitum ingtangkring sodak ardi dojot pen chesongponji pusi ningjepon. Jonogosthiya Sangskriti Okhiya Manch atum pen kaningjepon alamthe kopi kosonma arjupon sinang. Lapen Thepai ke-er arong arat pithekthe pusi kaningjema mate pithek pusi kaningjema pu alamthe sitame angton pen arjupon lonang. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Sai nangchotiki bom vangbomlo. Lapen non abang ke haladak ajak keding aphan kedo thipji aphan pusi nelitum chesik chedang bomlo. Laso apotsi haladak ason ason ardi keding ke ajinit ke-e ason ke-e karchipon dolo, jasemet ke arphek, kove, chek, lapu hai hai abari klemlo. Lapen pindang aphi lo pu tangte hadak nelitum ladak non kedobom adim abang ke nelitum kedordelo. Apotsi haladak abang ke, haladak si puthot ako rong sitame ke kethirthip pen kedodam puji aphan nelitum chesik chedang bom. Lasi chut kedamtang Phaikuni achiklo niphai 25 Jonojatiyo Sanskriti Oikyo Monch lapen ladak Dolamara angkang arlo kethe keding atum haladak nelitum alongle along humri damsi World Cultural Heritage pu labangso ahem kekimji pu abangke ajat abidi pen ta nelitum ke chedondun thekthelo. Lapen labangso alongle abangke nelitum ke bek thekthedetpo. Lapen labangso alongle non ta nelitum pek thekthe lapen mo aphi ta pek thekthelo. Lapen anparta labangso non sai kiti ke kelang alongle kelirse. Labangso nam anjung tame lake nelitum halahai akaprek kaprek asai aphan la, lahai ne nampi namdun panahok etsi halabangso asai aphan paklemji pu abang la ta nelitum mantu hini ta chedon. Lasi labangke nelitum pek thekthelo. La kadokave dak inglong kebat pen. Penang an adim abang aphrang pen tame nelitum kechiraitang dolo lake nelitum la rongpi rongpo alongle lo pusi nelitum kechehok pon. Lasi pini la kadokave ladak nanglitum athengno pen nelitum pachini daklo, daklo. Lahai asai nanglitum ingtonkok nangpo, lapen ingtonvek nangpo, lapen jongsi nelitum nanglitum tame ingtonte ra lahai aputhak klembomji pulo tangte nelitum tame methang alongle phelang nangchiraidunji aphan ke lapuson si nelitum ta chesong nangkok. Chengpi kethip mate Karbi traditional drumming angdung kiti ajaimek kepamanpon lakha 20 Singhason ahavar Longlid Indoor Hall along Phaikuni niphai 27 arni pen ni 7 apharman aphan Karbi traditional drumming mate chengpi kethip asike pangchengponsi Matijong achiklo niphai 3 arni kangsam apor ahut angdung tiponlo. Bangso apor ahut seki kepipon atum Sar Habiram Ingti, Rengsika Katharpi, Mirnim Terangpi atumsi seki piponlo. Bangso along alhi sarpi aman pen Singhason arat ning kachethenei KAAC Secretary Sangpi Nirola Phangchopi ACS lapen phapangjang alhi Sangpi Nirupama Timungpi, Joint Secretary in charge of Art and Culture, KAAC Diphu, Sangpi Rani Terangpi, Sona Terang pen danglok thekser pen jutang jubat nimrokom kachinghon kethe keding atum pen Singhason BJP Mondol Committee amaiphu Sar Amor Hanse, Singhason KCS Zone chunbang Sar Mohendra Ingti, Pranpri Langso SGB, Soron Sing Timung, Homra Tokbipi, Sira Ronghangpi, Merina Teronpi atum chetongdun. Bangso apor ahut Secretary Nirola Phangchopi ahin pen jutang jubat lamlun tomo kepangcho lim pen kabirti ver nangji aphan than pajirmi ponlo. Lasonsi kevangji KYF mate KYF Sertalin asengkan ahut mesen angthek Singhason arat aphan nongme kevan nangji aphan un an pen klemdam ponlo nang puta than pachini pon. Bangso aphi chengpi kethip, rit nong chingdi, nimso kerung, tu-vai alun pen kaprek kaprek ason do-an seki ke-en atum aphan kehok alum mate certificate sitame pipajir pon pen choran chorapri si ingsamjin pen jaimek pichun pon.